Bienvenue dans ce théâtre des Sablons. Après quelques hésitations, quelques soubresauts électriques qui font que ce spectacle, cette cérémonie a été reportée, et voilà, l'électricité fonctionne, la neige est partie, le théâtre des Sablons est plein et on va pouvoir passer ce soir ensemble une très belle soirée à l'écoute des grands opéras de Verdi. Je choisis finalement d'essayer d'émettre des vœux un peu à l'image de ce lieu. De ce lieu qui est peut-être d'abord un lieu d'audace. Un lieu d'audace qui est fait de contrastes, qui est fait de couleurs, qui est fait d'aspérité, qui est fait de relief, vous l'avez vu en entrant. Et finalement, est-ce que le premier vœu qu'on devrait peut-être se souhaiter, c'est celui un peu de l'audace, retrouver un peu d'audace, de se demander si finalement une partie des difficultés qu'on connaît aujourd'hui ou du pessimisme ambiant ne vient pas de cette absence d'audace, de retrouver ce qui est peut-être une caractéristique mais d'en faire peut-être une valeur en 2013. Deuxième valeur, deuxième caractéristique de ce lieu, la créativité. Ce lieu est un lieu de création, c'est un lieu qui n'aura d'avenir, qui n'aura de sens que si on sait entretenir cette créativité au travers des spectacles, au travers de la dynamique culturelle qu'on a l'ambition de développer ici. Et je crois que si on met notre gestion, si on met nos projets, si on met nos perspectives, si on met notre avenir sous le sceau de la créativité, on a probablement des ressorts à exploiter. La France est pleine et riche d'avantages comparatifs et extraordinaires. Pour autant, si on y met cette créativité, si on y met cette audace, on retrouvera une perspective de développement. L'audace, la créativité, l'anticipation, c'était peut-être d'ailleurs un des traits de Verdi qui a composé beaucoup à Paris au milieu du 19e siècle, qui était un homme d'audace, qui était un homme de création, qui était un homme enthousiaste. Et on m'a dit que beaucoup des spectacles de Verdi, notamment à Paris, se terminaient par un cri, étaient Viva Verdi. Alors terminons sur Viva Verdi, passez une bonne soirée et très bonne année 2013 à vous.